Tassalu maannakkut Issittormiut timersuutaanni Arctic Sportsimi unammersuarnermi ullut pingajuat aallartittoq maannakkut malinnaanissatsinnut piareerpugut. Tassa sumiiffinni assigiinngitsuni pingasuninngaanniit ullumikkut aamma malinnaasaqattaassaagut, ullumikkut unammissut malinnaaffigisassarput siulleq tassaavoq kneel jump. Tassanilu peqataasut siulliit takusassagut tassaapput arnat inuusuttut angajulliit 2004-minngaanniit 60-imut inunngortut. Taakkunannga marluk Uummannamiipput, tassaasut Petra Amundsen aamma Vivi Mathiassen. Taava peqataasoqataasoq Nuummiippoq Nikki Kleist, taanna Qaqortuminngaanneersuuvoq. Tassalu unamminerup aallartinnissaa maanna utaqqiinnalerparput, ippassaq meeqqat siulliullutik unamminikuupput, meeqqanukarliit. Taava maannakkut arnat inuusuttut angajulliit siulliullutik malinnaaffigissavagut. Uummannami Nuummilu unammisitsisut piareeriarpata taava tassa unammineq aallartissinnaanngussaaq. Kneel jump unammissut tassaavoq seeqqorluni inissisimasinnarluni, isikkat aamma siaarlutik inissisimassapput. Nikueriaataa siumut pisseriarneq. Tassani nissut nukiit aamma apeqqutaangaatsiartarput. Suu, ilumut. Pisseriarnermi ungasinneqqisaallutik ilaa. Ungasinnerpaamik pissinniarsarissapput. Taavalu aamma siumut pissikkunik, nikuillutik tukkunik, pinngitsooratik balance pigisussaavaat. Suu. Ajaperunik periarneq atortussaanngitsutut nalilerneqassaaq. Suu, aamma tunnermini isikkat naligiinneq tamatigut naligiissinnaannginnami taava pissiffimmi qaninnerpaaq naatsorsarneqartarpoq. Aappaa ungasinnerulaarpat aappaa qaninneruppat taava qaninneq taanna aallaaviussaaq. Tassa assip Uummannaminngaanneersup takutsiarnera takuarput Petra Amundsen kissasserluni nuivoq, aajunalu Nuummi peqataasussaq assip aappaaniippoq Nikki Kleist. Tassa piareersarpoq. Aamma oqaatigisinnaavarput niviarsiaqqat angajullerni tassa Arctic Winter Gamesimi rekordiusut 1 meter 32-uvoq. Taanna Northwest Territoriesmiu 2012-imi rekordiliarisimavaa. Assut 1,32 aamma ajunngangaatsiaq. Ilumut, suu. Tassuunaana aallakaatitsineq sioqqullugu piareersartoqarnerani asuli misiliinnarlugu. Aap. Kneel jumpilaaratta centimeterimininnguit. Suu. 1 meter sinnerlugu pissittartoq assaa. Ilaa. Pinertuupajuit. Sungiusangaatsiarneq imminullu oqigingaatsiarneq ilaa. Suu. Aamma teknikkiugami. Tassa tallit aalatillualaariarlugit timi nusullugulusoq. Aap. Ila taamatut nikueriarsinnarluni, nikueriaataa siumut pisseriarnermi pineqartarpoq. Taava titarnermut seeqqut killitseriarlugit. Taava tassa siumut pisseriarnissamut piareerissapput, tassa Uummannarmiut piareeriarpata. Tassa unammineq aallartissinnaanngussaaq. Nuummi unammisitsiussat taakku piareersimapput. Nikki Kleist Qaqortuminngaanneersoq. Uummannarmiut taakku aamma piareerput. Tassa aamma quaannartoqartinnaveersaarnissaa pingaartorujuuvoq ila. Tunnermi balancingittariaqarami, quaannermi niveraanni imaluunniit arlaatigut balanceerutiallakkaanni taanna maani misiliinerup pitsaagaluartup iluatsinngitsoornerani akornusiisinnaavoq. Ilumut aamma pisserialernermi pissiffigisaq, nateq pisseriarfigisaq aamma taanna quasannanilu isuutappallaanngikkuni aamma ajunngilaq. Tassa assigiinngitsunik periarfissaqarpoq, ilaasa toqqartarpaat alerseqaratik kamillaagallutik periarneq. Ilaat kameqarlutik misiliisarput. Aamma isikkat ila alerseqarani atorlugit tussutigalugit kineramik taanna quaannaveersaatitut iluartarpoq. Ilumut. Taanna amerlanerpaat immaqa unammisut ileqqoq imaluunniit atornerusarpaat. Taavalu tassa Petra Amussen Uummannamiit timersortarfianinngaanniit periassalluni maanna piareerpoq. Taava Uummannaminngaanniit uuttuineq nalunaarutigineqariarpat uagut maanngaanniit tassa pingasoriarlutik misiliisinnaapput. Taakkunani pingasuni ungasinnerpaasut killiffik taanna atortussanngortinneqassaaq. Tassalu Petra Amussen ippassaani ippassarlu aamma takutitsilluaqisoq siulliulluni arnat inuusuttut angajulliit unammineranni Neil Champion pississalluni piareerpoq. Tassa isikkami qaavi natermut tutsilluariarlugit anersaartorluariarluni. Tassa piareersarnera takuneqarsinnaavoq tassa qanoq pujatsiginera, qanoq pujanngitsiginersoq misissorpaa. Pisseriarnissaminut. Pissanganaq qanoq ungasitsigisoq timimiu nukittulluarpasikkami. Suu. Assaa. Taava tassa uuttornerata nalaani nikinnaversaartussaavoq. Uuttuineq nalunaarutigineqariarpat aatsaat taava isikkani nikisissinnaanngussagai. Nikisiaruniit una misiliinera atunngitsuutinneqarsinnaagami. Uummannaminngaanniit nalunaarutigissavat erniinnannguaq Petra Amussenip angusaa. Taava tulliulluni pisseriartussaq Vivi Mathiassen. Taakku Vivi aamma piareersarpoq. Taava Vivi pissereerpat. Taava. 96,3 centimeter. Kakkaak. Meteringajak. Suu, Petra Amussenip pissippaa. Taavalu maannakkut Vivi Mathiassen. Ikerasak. Balanceeruppoq taannalu misiliinera siulleq atorsinnaatinneqanngilaq. Ajaperami. Suu. Inuttaa taama malugivaa. Suu. Ajapernini. Kisianni una atortussaatinneqanngikkaluartoq taamaattoq misiliinera uuttorneqassaaq. Una misiliineq atortussaatinneqanngikkaluartoq centimeteri 57. 57 centimeter. Uummannaminngaanniit nalunaarutiginissaa utaqqilaariarlugu. Vivi Mathiassenip misiliinera siulleq. Taava tulliulluni periartussaavoq Nuummi Inussivimminngaanniit Nikki Kleist. Uummannamiit Vivi Mathiassenip siullermeerluni misiliinermini pissitaa uuttuutaa maanga apuunneqareerpat. Nuummi piarissaagut. Aamma unammersuarnermi ila taanna nalinginnaasorujussuusarpoq arlaannik pisoqarsimagaangat. Dommerit imminnut oqaloqatigilaarlutik nalilersueqatigiittarput. Taanna aamma utaqqinalersinnaasarpoq ilaannikkut. takusinnaasatsinnik maannakkut Nuummi. Qaqortuminngaanneersoq Nikki Kleist pisseriarnissami siullermi piareersarpoq. Petra Amundsen Uummannami 96,3-mut pissinnikuuvoq. Aamma periarnera ajunngippoq, ila, balanceqarluni tuppoq. Suu. Taava uuttorneqalaassaaq. Nikki Kleistip pissitaa. Tamanninngaanniit maanga puunneqariarpat nalunaarutigisinnaassavarput. Taava takusinnaasatsitut Uummannamiittoq Petra Amundsen aamma piareersarluni taakku. 71,2. Ja. Nuummi Nikki Kleistip pissippaa. Periarnerit aappaanni Petra Amundsen siumut pississalluni maannakkut piareersarpoq siulleq. 96,3. Angusinnaassanerpaa. Siuarsimalluarpoq unammeqatiminik ukunani pingasuni. Centimeterpassuarnik. Assut sungiusarluarsimarpasikkami aamma. Assut imminut oqiorpasippoq. Petra. Piareersarnermini seeqquisa killingat nikisimannginnersoq dommeriusup nalilersoreermagu maannakkut. Pisissinnaanngorpoq. Piareersarluangaatsiarpoq. Natermut ajaperani tallini kivillugit periartussaavoq. Ja. Aamma pissilluartorujussuuvoq. Suu, assut. Aajuna tunuata tungaani Claus Nielsen erfalasumik Qaqortumik takutitsivoq, periarnera akuerisaasoq nalunaarutigalugu. Taava tulliulluni pisseriartussaq tassaavoq Vivi Mathiassen Ikerasammiit tulliuppoq. Petrap appassaaneernermini pissitaata ungasissusaa uuttuutaa tusalaariarlugu. Tassa ilangaatsiarpaa. 103 centimeter komma en. Kakkaak. Petra Amundsenip siumut pissippaa. Taava Vivi Mathiassenip periarnera siulleq akuerineqarnikuunngitsoq. Maannakkut Vivi Mathiassen Ikerasamminngaanneersoq periassalluni piareerpoq. Aamma dommeriusup oqaluuppaa isikkat qaavi natermut tunngaqqissaassasut. Taamaattussaanerat aamma ajornarnerulersiinnarpaa una. Ilumut. Periariaaseq, kneel jump. matumuuna balanceqarluni tuppoq kisianni soorlu inuttaata ungasissusaa naammagivallaanngikkaa. Ila. Uuttorneqareerpat. Nalunaarutigisinnaanngussavarput. 50,9 centimeter. Taava maani Nuummi Inussivimmi tulliulluni periartussaq Nikki Kleist Qaqortumit. Aappassaa periarnerit aappaat. Tassa tamarmik pingasoriareerpat taanna unammineq tassa naammassissaaq. Suu, taava nukappiaqqat angajulliit tulliutissapput. Aamma takuneqarsinnaasutut unammisut immikkut tamarmik periuseqarput. Una soorlu periakkani naammagivallaanngikkaa Nikki Kleistip. Ila. Periarnera siulleq 71,2. Aappassaat qanormita. 70,7. Siullermeerneraniit naannerulaarpoq. Taamaanna pingajussaa pississapput. Tassa piareersarnerani oqaluttualaarsinnaavarput kneel jump. Tassa Issittumi navialiffioriataarsinnaasumi inuuinnarsinnaajumalluni sungiusaatit ilaattut aallartinneqarpoq. Tassa oqaluttuassartaa unaagami sikumiilluni siku sequtilissagaluarpat nikueriasaarsinnarluni isumannaannerusumik periarnissamut. Taanna sungiusaataavoq. Aamma pisat nammaat nikuissunnissaannut aamma sungiusaataalluni. Aavariannginnissinni kneel jumpeqattaarniarit. Ilumut. Periarnerit pingajuat Petra Amussen Uummannaminngaanneersoq. Ilaminit siuaqqalluarpoq centimeterpaalussuarnik. Suu. Ullut tulleriit pingasut soorlu una kuultinnalersoq. Ila. Aamma unammersuaqattaarnerni Petra ilaasarnermini malunnartarami pimoorussilluni sungiusartartoq. Aamma pissilluartorujussuuvoq. Aamma erfalasoq Qaqortoq Claus Nielsenip kivippaa. Tassa imaappoq periarnera akuerineqarpoq. Peqqutaaginnalerpoq centimeterit qassiunersut. 101,2 centimeter. Tassa aappassaaneernera taanna takinersaavoq, taanna atuuttussaassaaq. 103,1 centimeterimut aappassaaneernermi pissikkami. Taava maannakkut Vivi Mathiassen. Vivi periarnera siulleq akuerisaanikuunngilaq, tunnermini talliminik ajaperami. Aappassaani misiliinermini 50,9 centimeter angugaa. Taavalu maannakkut tassa pingajussaa periartussanngorpoq, Vivi Mathiassen Ikerasamminngaanneersuuvoq. Uku niviarsiaqqat naammassippata angutit inuusuttuaqqat angajulliit kneel jumpimut unammissapput. Periarnera akuerineqarpoq. Peqataaginnalerpoq centimeteria. Tallisiallalaarpaa 54,8 centimeter. Vivi Mathiassenip. Taamaasilluni bronzeni qulakkeerpaa. Tassa maannakkut Nikki Kleist siullermeernermini 71,2, aappassaaneernermini 70,7, maanna pingajussaa. Uku naammasseriarpata ippassaq inuusuttuaqqat nukarliit angusaat taajussavagut. Isingak pisseriarfimmut qaninnerusutut tummaqqasoq kimmik tassani pisseriarfimmut qaninnerusutut inissisimasoq aallaavigalugu uuttuisoqartarpoq. 74,8. Tassa taanna pitsanngoriartippaa. Siuliini siullermeerami 71,2, aappassaani 70,7, pingajussaaneernermini 74,8. Ajugaasoq tassa Petra Amussen, Uummannaminngaanneersoq, nummer 2-nngorpoq Nikki Kleist, Qaqortuminngaanneersoq, taavalu nummer 3-nngorluni Vivi Mathiassen, Ikerasamminngaanneersoq. Taava inuusuttuaqqat, angutit inuusuttuaqqat angajulliit piareerniarneranni tajulaarsinnaavugut ippassaq angusaasut niviarsiaqqat 2007-miit 9-mut inunngortut, tassani ajugaasuuvoq Randi Sigurdsen, Ikerasamminngaanneersoq, 82,3 centimeterimik pissittoq. Taava nummer 2-julluni Susanne Markussen, Attuminngaanneersoq, 64,5 centimeterimik pissilluni. Nummer 3-nngorpoq Aaqa Løvstrøm, Ikerasamminngaanneersoq, 62,8 centimeter. Taava nummer 4-nngorpoq Niviaq Enoksen, Ilulissaninngaanneersoq, 53,9 centimeterimut pissittoq. Taavalu nummer 5-minngorluni Niviaq Fleischer, Nuummi. Taassuma pissitaa tassaavoq 49,8 centimeter. Taava angutit inuusuttuaqqat nukarliit ippassaq Neil Jumpimut unammineranni nummer 1-inngorpoq Angunnguaq Mathiassen, Uummannaminngaanneersoq, 97,8 centimeter. Nummer 2-nngorluni Inutsiaq Rosing, Nuumminngaanneersoq, 83,8 centimeter. Nummer 3-nngorpoq Lars Jeremiassen, Uummannaminngaanneersoq, 83,4 centimeter. Nummer 4-nngorpoq Danny Clausen, Ilulissat, 59,5 centimeter. Kiisalu nummer 5-minngorluni Joe Rosbach, taassuma pissippaa 48,5 centimeter. Tassalu maannakkut angutit inuusuttuaqqat angajulliit unamminerat aallartissinnaanngorpoq. Angutit inuusuttuaqqat nukarliit arnallu inuusuttuaqqat angajulliit angusaannik pilluaqquagut. Siulliulluni periartussaq tassaavoq Arne Thomsen, Ilulissani Kulturip Illorsuani Sermermiuninngaanniit. Arne Thomsen Ilulissaninngaanneersuuvoq. Unammisassai tassaapput Jakob Skade Uummannaq, Paul Heilmann Kleist Nuuk, Milo Olsen Uummannaq kiisalu Mads Thomassen Ikerasak. Arne Jakob, Arne Thomsen, Ilulissat. Periarnera akuerineqarpoq, taavalu maannakkut uuttorneqassaaq. Utaqqinitsinni immaqa eqqaasinnaavarput Arctic Winter Gameseqartarnerani nukappiaqqat angajullerni rekordit, Nunavimminngaanniit 2018-imi South Slavemi Arctic Winter Gameseqartoqarmat rekordiliarineqarsimavoq 151,1 centimeter. Assa. Suu. Tassa Ilulissani uuttuereerput, Ilulissani pissinneqartup uuttuutaa maanga apuuteriarpat nalunaarutigissavarput. Tulliuttoq takusinnaasarput tassa Uummannami Jakobsgade pissinnissaminut piareersarpoq. 71,6 Arne Thomsenip. Aamma uani Jakob pissinnera akuerineqarpoq. Arne Thomsenip Ilulissani pissitaa 71,6 centimeter. Jakobsgade. Taava tulliulluni pisseriartussaq. 73,3 centimeter. Jakobsgade siullermeernermit pissippaa. Taava maannakkut Nuummi Inussivimmi Paul Heilmann Kleist. Kneel jump. Unammissutigalugu maannakkut periartussanngorpoq. Isigak tunorleq aallaavigalugu ittuisoqassaaq, aammalu periarnera akuerineqarmat erfalasik qaqortoq kivinneqarpoq. Aamma maannakkut uuttorneqarpoq. Paul Heilmann Kleist. 62,2 centimeter. Pissippaa, taava maannakkut Uummannamut Miilu Olsen, uani unammissummi ullumikkut siullermeerlugu takussavarput. Miilu Olsen Uummannaminngaanneersuuvoq. Miilu ippassaq Alaskan high kickimi aamma angusaqassaartorujussuuvoq. Suu. Suu. Pissanganarpoq ullumikkut qanoq angusaqassanersoq. Aamma pissilluarpoq. Suu. Pissinnera akuerineqarpoq. Taava uuttorneqariarpat. Jakobsgade 73,3, Arne Thomsen 71,6, Paul Kleist 62,2. Taava Miilu Olsen qassimita? 82,3, tassa maanna siuartuuvoq Miilu Olsen. Uummannaminngaanneersoq. Taava maannakkut Mads Thomassen Ikerasamminngaanneersoq. Periarneq siulleq. Siuartuuvoq Miilu Olsen. Tullersortaavoq Jakobsgade. Pingajuat Arne Thomsen. Kiisalu Paul Heilmann Kleist. Sisamaattut inissisimagallarluni. Unammisut tallimaat. Mads Thomassen Ikerasamminngaanneersoq maannakkut periartussanngorpoq. Aamma pissilluarpoq. Suu. Aammalu periarnera akuerineqarpoq. Uuttorneqarmat. 65,4 centimeter pissippaa tassa. Nummer 4-tut inissikkallarpoq. Paul Heilmann Kleist nummer 5-iusoq. Periarnermi siullermi. Maannakkut Arne Thomsen Ilulissani Kulturip Illorsuani Sermermiunini unammeqataasoq. Pisseqqissalluni piareerpoq. Siulleq pissitaa 71,6 centimeter. Aamma uani pissilluarpoq. Periarneralu akuerineqarpoq. 65 centimeter. Periarnermini siullerminngaanniit naannerulaartoq appassaaneernermini angua 65-eqqinnaaq. Jakob Skade, Uummannaq. Siullermeernermi nummer to-tut inissikkallarpoq. Angoriarsinnaavaa. Suu. Itsiugallartoq. 10 centimeteringiammik nikingapput siuttuusarlu massakkut ilaa. Suu. Periarnera akuerineqarpoq. Sorleq isigakku tunorliunersoq. Takullualaarlugu nalingingajaavittunik tummarsimagunartoq. 76,8. Pissitani centimeterpaalunnik pitsanngoriartippaa. Suu. Siullermeerami 73,3. Maannakkut 76,8. Maannakkut Nuummi Paul Heilmann Kleist siullermeerami 62,2 centimeterimut pissippoq. Soorlu pitsanngoriartikkaa. Ila. Sinner akuerineqarpoq. 73,7 centimeter. Tassa pitsanngoriat annertoorujussuuvoq uani appassaaneernerani. 62,2-miit 73,7-mut. Ja. 10 centimeter sinnerlugu. Ilumut. Siuariaat. Ja. Milo Olsen, Uummannaq, siullermeernermi takinerpaamik pissittoq, 82,3 centimeterimik pissittoq, appassaaneerluni maannakkut pissittussanngorpoq. Soorlu inuttaata naammageqqissaanngikkaa. Kiinaata isikkua naatsorsuutigissagaanni. Pissinnera akuerineqariarmat. 80,8 centimeter, tassa centimeter marluk sinnerlugit. Naannerulaarpoq siullermeerneraninngaanniit, taanna qaana kiinaa maluginiarlugu soorlu naammageqqissaanngikkaa. Ila. Mads Thomassen Ikerasamminngaanneersoq maannakkut periartussanngorpoq. Siullermeernermini 65,4 centimeter pissinnikuuaa. Immaqa tullia 66 meter, centimeter. Tassa arlaat 66 angusariaqaraluarpaat. Ukua inuusuttuaqqat qaangiullugit aamma assut pissillaqqipput. Lead jump. Ilumut. Pissinnera akuerineqarpoq. Taava kimmia pissiffimmi qaninnerusoq najoqqutaralugu uuttorneqassaaq. 54,2 centimeter. Siullermeerneraninngaanniit taanna naannerungaatsiarpoq, 65,4 pissinnikuugami. Suu. Taava maannakkut pingajussaa Arne Thomsen. Siullermik pissinnermini ungasinnerpaagallarpoq. 71 qaangerniartussaassavaa. Ai. Balanceeruppoq tassalu pingajussaanneernera akuerineqanngilaq. Soorlu ungasiarnerulaartumik. Suu. Pissikkaluartoq. Taamaasilluni Arne Thomsen Ilulissaninngaanniit. 71,6 centimeter ungasinnerpaamik pissippoq. Suu. Tulliulluni pissittussaq taakku piareersarpoq Jakob Skade Uummannaq. Taassuma pissinnermini ungasinnerpaarigallarpaa 76,8 centimeter. Piareerniaqqaalaarpoq. Periarnerit pingajuat. Ujammip siunerani aalajangiisuusinnaasoq. Suu. Uani aamma maluginiarneqarsinnaavoq minutsilersuuteqannginnamik. Aap. 3 minutsit nalinginnaasumik takusaqattaarparput, uani atorneqanngilaq. Periarnissaq. Jakob Skade. Tiimilersorneqanngimmat. 78,2 centimeter. Tassa pitsaanerpaaffinni angugaa. Una pingajussaanneernera siuliinniit takineruvoq. 76,8 pitsaanerpaaffigisinnarlugu 78,2-mut pitsanngoriartippaa. Paul Heilmann Kleist 73,7-mut pitsaanerpaaffeqareerluni. Maannakkut pingajussaa pissittussanngorpoq. Pissinnera siulleq aappaalu taakku pitsanngoriaateqangaatsiarami massakkut pingajussaamita qanoq issava. Aamma una pisseriaatsit imaannaannginnami ila isigiinnarlugu ajornarpasinngilaq. Pissereernermi nissut nukiit eqqissiniaqqaalaartarput. Uisoreernerup iluani pissinneruinnaagaluartut ila. Aajuna aamma pissilluarpoq akuerineqarporlu. Suu. Taava uuttorneqassaaq. 76 centimeter, tassa pitsaanerpaaffia. Siuliini marlunninngaanniit centimeteriluunniit aamma pitsaanerulluni. Pitsanngoriartuinnaq, pitsanngoriartuinnaq. Ja. Taava maannakkut Miilu Olsen Uummannaq. Miilup siulleq iluatsinnerpaanikuugaa periarnerni siuliini marluusuni. 82,3 ungasinnerpaaffiutillugu. Tassa maannamuugallartut Miilu ila siuttuuvoq. Suu. Ukua periarnerit pingajuit kinguleruttut takullualaarlugit inissitsiternerat taajumaarparput. Aamma pissilluartorujussuuvoq. Akkaak. Soorlumi pissinnini angorpasikkaa. 88,2 pitsanngoriartingaatsiarpaa. Tassamilu soorluuna ajugaalersoq. Mads Thomassen Ikerasamminngaanneersoq pitsaanerpaaffimmini 65,4-rtoq. Maannakkut periartussanngorpoq. Suu. Tassalu nukappiaqqat angajulliit 2004-mi seksimut inunngornikut unammisut isiginnaarpagut. Taakku piareerpata Arne inersimasut aallartissapput kneel jumpimi. Mads Thomassen pisseriarnera kingulleq pingajuat akuerineqarpoq. Taava inernera maannakkut utaqqiinnarparput. 50,5 centimeter. Tassa imatut inissipput, ajugaavoq Milo Olsen, Uummannaminngaanneersoq, 88,2 centimeter pissillugu. Nummer to-nngorpoq Jakob Skade, Uummannaq, 78,2 centimeter pissillugu. Taavalu nummer tre-nngorpoq Paul Heilmann Kleist, Nuuk, 76 centimeter. Taava nummer fire-nngorpoq Arne Thomassen, Ilulissat, 71,6 centimeter pitsaanerpaaffigalugu. Taavalu nummer fem-inngorluni Mads Thomassen, Ikerasamminngaanneersoq. Angutit inuusuttuaqqat angajulliit angusaannik pilluaqquagut. Taava maannakkut tulliuttuni unammisussat arnat inersimasut. Uani oqaatigisinnaavarput Arctic Winter Gamesimi unammisaqattaarnermi rekordiuvoq 139 centimeter. Tassa. 2014-imi Arctic Winter Gameseqartoqarmat rekordiliunneqarsimasoq Alaskamiumit. Tassa angusaagallartut nalunaarutigivakka aatsaaginnaq angutit inuusuttuaqqat angajulliit inissinnerat. Tassa imaakkami unamminerit naammassigaangata angusat pisortatigoortunngornissaat sioqqullugu dommeriusut. Aap. Isumasioqatigiilaartarput. Taava tassa taamaasigaangat tassani dommerit inaarutaasumik nalilersueqatigeereerneranni aatsaat angusat pisortatigoortunngortarlutik. Suu. Uagut imaassinnaamik kukkulluta. Suu. Ila oqarsinnaasugut. Aamma ippassaq allanngortoqalaarnikuuvoq. Suu, ila ilumut. Tajuarnittut kingorna. Suu. Tassa maannakkut arnat inersimasut kneel jumpimi unammineranni Nuummi Inussivimmi siulliulluni periassaaq Heidi Jørgensen Ilulissaninngaanneersoq. Taava unammisussat sinneruttut Uummannamiipput tamarmik ila. Aap. Seeqquisa killiffissaat Niels Benjaminsen inissereermagu pissippoq. Ala pingajalluinnaqqissaaq. Kisianni panaaksinippoq taava kimmia tunorliusoq. Soorlu aamma pissilluartorujussuusoq. Suu. 77,9 centimeter. Kakkaak. Heidi Jørgensenip pissippaa. Taavalu aana Uummannami Paninnguaq Aamusen Kvist. Heidi pissitaa kusanangaarmat pissartanngorteriannaavara uanga. 66-imi pittoqqaanerulaarpoq 77. Paninnguaq Aamusen Kvist, Uummannaminngaanneersoq. Piareerpoq. Tassa aamma uku anguniuteqqaarnikuupput, uku tallimat tassaapput anguniunnerit marsimi pisut naammassineranni inissilluarnerpaat. Taamaammat unammisut tallimaannaat Amerlanerpaamik tallimaannaasaqattaarput unammineq. Suu. Angunniutereernikuugamik. Nalinginnaasumik GM-ertoqarsimasuupput unammisartut immaqa 20 tungaanut peqattaassagaluarput ilaa. Suu. Periarnera akuerineqarpoq, taava apeqqutaaginnalerpoq. Qanoq pissitaa takissuseqarnersoq. Paninnguaq Amundsen Kvist. 52,9 centimeterimut Paninnguaq Amundsen pissippoq. Najannguaq Grønvold, Uummannaminngaanneersoq, maannakkut periartussanngorpoq. Najannguaq aamma ulluni kingullerni unammisaqattaarnermi angusaqassaaqattaarnikuugami pissanganarpoq. Aamma pissilluarpoq uani. Assut. Aamma periarnera akuerineqartoq nalunaarutigineqarpoq. Ja. Najannguit massakkut. Qanormita pissippa? Massakkut takusinnaasarput naapertorlugu Dina Tobiassen. 81,1 centimeterimut Najannguaq Grønvold. Kakkaak. Pissippoq tassa maannamut periartuni periarluarnersaalluni maannamut. Suli tamarmik marloriarlutik periaqqinnissamut periarfissaqarput. Dina Tobiassen unammisaqattaarnerat ippassaanik aallartimmatai siullermeerlugu takulerparput. Qaarsuninngaanneersuuvoq taanna. Sinneralu eqquutsinneqarpoq. 59,3 centimeterimut Dina Tobiassen pissippoq, maannalu Hanne Mathiassen. Ippassaanili unammissutsinik assigiinngitsunik aamma takusaqattaarparput. Suu. Hanne Mathiassen Ikerasamminngaanneersuuvoq. Periarnera akuerineqarpoq. Taava Hanne Mathiassenip pissitaa nalunaarutigineqalerpoq. 65 centimeter. Tassa imatut siullermeereernermi tulleriinneqarput Najannguaq Grønvold Uummannaminngaanneersoq 81,1 centimeter pissilluni siuartuugallarpoq. Heidi Jørgensen Ilulissani 77,9, Ilulissaninngaanneersoq 77,9 centimeter pissippoq. Taavalu Hanne Mathiassen nummer 3-tut inissikkallarpoq 65 centimeter pissilluni. Taavalu nummer 4-gallarpoq Dina Tobiassen Qaarsut. Taavalu nummer 5-iugallarluni Paninnguaq Rasmussen Kvist Uummannaq 52,9 centimeter pissittoq. Unammisimi siuliini takuarput periarnerit tulliuttuni centimeterparujussuarnik pitsanngoriartitsisoqarsinnaasartoq. Suu. Heidi Jørgensen, Nuuk -7-mi. Aappassaa periarpoq, taannalu periarnera kuaneqarpoq. 83,5 centimeterimut Heidi Jørgensen pissippoq. Tassa uunga killinnermi siuartuunngorallarluni. Suu. Nalingeeqaat. Maannakkullu Paninnguaq Rasmussen Kvist. Periarnermi siullermi nummer 5-itut inissikkallartoq. Paninnguaq Rasmussen Kvist piareersarpoq. Kimmik tunorlartut inissisimasoq najoqqutaralugu pissitaa uuttorneqarpoq maannakkut. Pisseriarneralu atuutsinneqarpoq. 53,4 centimeterimut Paninnguaq Rasmussen pissippoq, tassa centimeteringajammik siullermeernerminngaanniit pitsanngoriartillugu. Suu. Najannguaq Grønvold siullermeeramik siuartunngorallarnikoq 81,1 centimeterimut pissereersoq. Heidi Jørgensenilu 83,5 centimeterimut pitsanngoriartitsereersoq maannakkut periartussanngorpoq. Tassa aamma sumiiffinni assigiinngitsuniittut kalerrinneqattaarput ukua periartut allat qanoq angusaqarnersut tamarmik malinnaaffigivaat qanoq inissisimasoqarnersoq. Suu. Pissingaatsiarpoq. Suu. Periarneralu akuerineqarpoq. 81,9 centimeter pissippoq. Maanna aappassaaneereernermi nummer 2-tut inissikkallarluni Heidi Jørgensen siuarallarpoq. Maannalu perialerpoq Dina Tobiassen siullermeerami 59,3 centimeterimut pissittoq. Najannguup pisseriarnermi aappaani imminut qaffaallalaaraluarpaa kisianni Heidimut angummatinngilaaqqavoq suli. Tassa Heidi pitsanngoriataa siullermeernermi aappaata tungaanut annertuvoq 77,9 centimeterimiit 83,5 centimeterimut. Suu. Dina Tobiassen Qaarsormiu maannakkut perialerpoq. Periarnera akuerineqarpoq. 58,4 centimeter Dina Tobiassen, tassa Centimeterinngaanniit kinguaallalaarpoq siullermeernerani sanilliullugu. Maannakkullu Hanne Mathiassen siullermeernermini 65 centimeterimut pissittoq. Periartussanngorpoq. Uteq allarterlualaariarlugu. Aamma illuartiallalaarlugu uteq allarterneqarnikuummat ilumut killiffissaq killingalugu inissisimanersoq takuneqaqqaalaarallarpoq. Siullermeerami 65 centimeter. Periarnera akuerineqarpoq. Periarnini soorlu naammagisimaaraa. Suu. Centimeterialuni kinguariallalaarpoq appassaaneernermini. 62,1 centimeter. Siullermeerami 65 centimeter. Tassa maannakkut pingajussaa perialernermi Heidi Jørgensen Ilulissaninngaanneersoq siuartuugallarpoq. Erseqqissaatigissavara ukua angusat taajukkagut maannamut pisortatigoortuunngimmata, dommerit misissoqqissaareerpatigit aatsaat pisortatigoortunngorumaarput. Suu. Heidi Jørgensenip appassaaneernermini 83,5 centimeter pissinnikuuaa. Najannguaq Grønvoldilu imminut unammisorujussuup soorluuna una naammagivallaanngikkaa. Ila. 78,7 centimeter. Tassa 83,5 pitsaanerpaaffigivaa. Maannakkullu Paninnguaq Amundsen Kvist Uummannami periartussanngorpoq. Najannguaq Grønvoldilu unammisorujussuupput Heidi Jørgensenikkut. Suu. Najannguup periarnissaa pissanganarlak. Suu. Pitsanngoriartilaaqattaarnera taanna suli pitsanngoriallalaassanersoq pissanganarpoq. Uku piareerpata angutit inersimasut kneel jumpimik unammissapput. Najannguaq Grønvold. Naa, Paninnguaq Amundsen Kvist. Maannakkut Uummannami periassaaq. Eqqarsaatimigut aamma piareerniarsarilluaqqaarpoq. Suu. Pitsanngoriartiallannikuuaa siullermeernerminut sanilliullugu appassaanneerami. Ajaperpoq. Tassalu pingajussaanni periarnera taanna akuerineqanngitsoq. Dommeri Claus Nielsen naliliivoq. Taamaasilluni pisseriarnera kingulleq atuutsinneqanngeriarmat. 53,4 centimeter tassa pitsaanerpaaffigivaa. Taanna pissanganartorujussuaq, Najannguaq Grønvold Heidi Jørgensenilu naligiittorujussuupput. Najannguup siulleq 81,1 centimeter, aappaa 81,9 centimeter. Maannakkullu pingajussaa perialerpoq, takussavarput pitsanngoriallatsitsissanersoq. Centimeterit marluk inoqarlugit. Suu. Nikingalaaginnarput. Suu. Taava takoriartigu kuulti imaluunniit sølvi. Ila. Piareerpoq. Tallimanik qummut nusuttuusilluni periarnissaminut piareersarpoq. Aana. Aamma periarnera akuerineqarpoq. Soorlumi pissinnani iluarisimaarpasikka. Suu. Nuannaartupilussuulluni. 89,9 centimeter. Taanna qanoq nuannaarpoq. Tassa taamaasilluni Najannguaq Grønvold siuartuugallarpoq, suli marluk periartussaapput. Dina Tobiassen aamma Hanne Mathiassen. Dina Tobiassenip periarnera akuerineqarpoq. Pitsaanerpaaffia 59,3 centimeteriuvoq. Aamma pitsanngoriartippaa 65,1 centimeterimut. Hanne Mathiassenip naligiittorujussuupput. Hannep pitsaanerpaaffia 65 centimeteriuvoq. 1 millimeterinnguamik Dina Tobiassen Hannemut sanilliulluni siuarsimalaarpoq. Suu. Hanne Mathiassenip siullermeernini iluatsinnerusinnarlugu aappaat iluatsinnginnerulaarnikuuaa 62,1 centimeterimut appaallalaarluni. Maanna pingajussaa periartussanngorpoq. Suu. Uku naammassippata angusat pisortatigoortuunngitsut taanna erseqqissaatigilaassavarput. Taamaarpugut. Hanne Mathiassen. Periarnera akuerineqarpoq. 60,3 centimeter. Tassa imatut inissipput, erseqqissaatigilaassavarput uku pisortatigoortuunngimmata, dommerit misissuilluareerpata aatsaat pisortatigoortunngussapput. Najannguaq Grønvold Uummannaq normu etiuvoq, normu toonngorluni Heidi Jørgensen Ilulissat. Taava normu treusoq Dina Tobiassen. Dina Tobiassen Qaarsuninngaanneersoq, normu firealluni Hanne Mathiassen Ikerasak, taavalu Paninnguaq Amussen normu femmitut inissikkallarluni. Dommerit misissuilluareerpata uku angusat pisortatigoortunngussanersut nalunaarutigineqarumaarpoq. Taava angutitinersimasut kneel jumpimi unamminerat erniinnannguaq aallartissaaq. Uani unammeqataasussat tassaapput Carl Bertel Jørgensen Uummannaq, Ittukusuk Heilmann Sisimiut, Andreas Johansen Nuuk, Aningaaq Heilmann Kleist Nuuk, kiisalu Nukannguaq Knudsen Nuuk. Taava angutit inersimasut piareersarnerani aamma eqqaasitsissutigisinnaavara Arctic Sport Greenland kattuffik ataatsimeersuartussaagami Ilulissani maajip 15-ianni siulersuisut tamarmik kanersiffiusussaalluni. Taanna Arctic Sport Greenlandimi siulittaasup apuuteqqulaagaa apuutilaarparput. Tassa Pulati Steenskov maannakkut siulittaasutut inissisimavoq. Suu. Ulluinnarni Pulatta sapaammi mamuku. Aap. Sorliunerpoq. Siulliulluni periassaaq Carl Bertel Jørgensen Uummannami. Utaqqinitsinni aamma eqqaasinnaavarput Arctic Winter Gamesertoqarnerani angutini inersimasuni rekordiugami 1 meter 55 centimeteri, imaluunniit meteri. Taakku Northwest Territoriumiut tamarmik inuit marluk 1984, 1986-imilu rekordiliarineqarsimasoq. Taamanersuarli. Suu. Taava kalaallinik rekorditut inissisimagallarpoq Arctic Winter Gameseqarnerani Tony Fisker 149,5 centimeterimik pissinnikuusimavoq. Taava GM-ertoqarneranilu Tony Fiskeri aamma rekordeqarpoq 149 centimeter 2007-imi GM-ertoqarmat rekordiliarinikuusaa. Taava Tony sungiusarnerminni inuttut rekorderisimagaluarpaa 163,3 centimeteri. Taava AWG-ertoqarnerani angunngitsoortoq. Tassa taamatut inisseriataarsinnaasarami ila sungiusarnermi. Suu. Aamma ulloq unammiffik taannarpiaq timi eqqarsaatillu qanoq piareersimalluartigippat tamakku aamma Arctic Sportiinnaanngitsumi aamma timersuutini assigiinngitsuni malunnartarpoq. Ulloq taannarpiaq tamakkersorsinnaaffiup eqqoqqeqqissaarnissaa ulloq taannarpiaq peqqutaasorujussuusarami. Taamaappoq. Carl Bertel Jørgensen. Uummannaq. Ippassaq Alaskan high kickimi aamma unammilluataarnikoq. Ilumut takutitsilluartorujussuuvoq. Uummannarmiut piareerpata tassa angutit inersimasut unamminerat aallartissaaq. Ulluni kingullerni rekordiliillattaammata ullumikkummita qanoq ingerlasoq angusaqassappat. Ullumikkut ulloq ingerlaqqeriarpat unammissutit pisussat tassaapput triple jump kiisalu angakkuusaarneq. Angakkuusaarneq aamma alutornartorujussuuvoq immikkuullarikkami unammeriaatsini. Suu. Carl Bertel Jørgensenip periarnissaa utaqqiinnarparput. Uummannarmiut taakku piareerpasipput. Siullermeerluni pissippoq, taannalu akuerineqarpoq, Carl Bertel Jørgensen, Uummannaq. Carl Bertel Jørgensenip siullermeernermini pissippaa 72,7 centimeter. Taava maannakkut Ittukusuk Heilmann Nuummi Inussivimmi piareerpoq. Seeqquisa killingat sumiinnersoq inissillualaariarlugu. Aamma pissilluartorujussuuvoq Ittukusap Heilmann. Periarnerata akuerineqarpoq. Taava uuttortarneqareeriarpat. Paasissavarput siullermeernera qanoq takutigisimanersoq. 108,8 centimeter Ittukusuk Heilmannip pissippaa. Taava maannakkut Andreas Johansen, Nuuk. Taava angusaasut sanilliussilaarutta Pete Rasmussenip angutit inersimasut unammillersinnaanngorsimavaa arnani inuusuttuaqqani unammisartoq. 103,1 centimeter pissinnerpaaffimmini ullumikkut pissittoq. Tassa Andreas Johansen. Tassa Tone Fisker suli immaqa ukunani pikkorinnerni peqataasinnaagaluarluni nammineq aalajangernikuuvoq tassa unammisartuujunnaarluni kisianni sungiusaasutut peqataavoq. Aamma nuannertarpoq takullugit timersuutinik assigiinngitsunik pikkorissutut unammisartooreersut. Timersuummi unammisartuujunnaareeraluarlutik nammineq piumassutsimik suliniaqataasarnerat. Andreas Johansen, siullermeernermini. Aamma pisilluartupilussuuvoq Andreas. Siuliini unammisaqattaarnerni angusarissaaqattaartupilussuugami. Pissanganarpoq kneel jumpimik qanoq angusaqassanersoq. Andreas Johansen, 103 centimeterimut pissippoq. Taava maannakkut tulliuppoq Aningaaq Heilmann Kleist. Oqarnittut ilaa taanna arnani inuusuttuaqqani. Angajullerni. Angajullerni. Unammeqataasut Petra angummattupilussuuvoq. Suu, 103,1 centimeter pissinnikuugami. Suu. Taamatut ingerlaannarpat assut malinnaaffiginissaa soqutiginarpoq assut. Suu, Issittormiuoqatitsinnullu sanilliullugu killiffia ukioqatimini pissanganartorujussuussaaq. Aningaaq Heilmann Kleist. Unammisaqattaarnerat aallartinneranniit siullermeerlugu takuarput maannakkut uani unammissummi. Kneel jump. Aamma periarnera akuerineqarpoq. Taava uuttorneqassaaq. 90 centimeterluinnaq Aningaaq Heilmannip pissippaa. Taava maannakkut Nukannguaq Knudsen Nuumminngaanneersoq periassaaq. Tassa aamma angutit siulliit sanilliutilaassagutsigit Pete Rasmussenip eqqartornerani angutini inuusuttuaqqani angajullerninngaanniit takinermik pissippoq. Suu, Niels Jumpimi. Ja, qaangaatsiarlugit. Suu. Immikkut maluginiagassaavoq taanna. Suu. Nalinginnaasumik ila nukappiaqqat niviarsiaqqallu unammigaangata nukappiaqqat angusaqartaramik massakkut Petra ukiuminut naleqqiullugu angusarissaartupilussuuvoq. Balanceerutingajaavikkami tunnermini takussavarput qanoq takitigisumut uuttorneqarnersoq una pissinnera. 89,9 centimeterimut Nukannguaq Knudsen pissippoq. Tassa siullermeereernermi Ittukusuk Heilmann Sisimiuninngaanneersoq siuartuugallarpoq. 108,8 centimeter. Nummer to-ugallarluni Andreas Johansen Nuuk, 103 centimeter. Nummer fireatut inissikkallarpoq Aningaaq Heilmann Kleist, 90 centimeter. Nummer tre. Nummer tre-tut inissikkallarpoq Aningaaq, 90 centimeter. Taavalu nummer fire-tut inissikkallarluni Nukannguaq Knudsen, 89,9 centimeter. Kiisalu Carl Bertel Jørgensen Uummannami, 72,7 centimeterimut siullermeernermi pissilluni nummer fem-itut inissisimagallartoq. Ukioqqortussutsini siuliini takusitsinni periarnermut allanngortoqarsinnaasarpoq. Taava takoriartigu Carl Bertel Jørgensen qanoq takitigisumik periarnersoq. 100,2 centimeter pissippaa, pitsanngoriaat annertoorujussuuvoq. Suu. Carl Bertel Jørgensenip siullermeerneraninngaanniit aappassaaneerneranut 72,7-minngaanniit 100,2 centimeter pitsanngoriartippaa. 30 centimeterinngajassuit. Suu. Siullermeereernermi siuartuugallartoq Ittukusuk Heilmann maannakkut periartussanngorpoq. Seeqquisa killingat periarfissamik killiititaasut sumi qaangiisimannginnersoq Niels Benjaminsenip takulluaqqaalaarpaa. Aamma pissilluartorujussuuvoq. Suu. Aamma pisseriarnermini piffissarujussuaq tunngilaa mattallini qullaqattaartinngikkaluarlugit teknikkia taanna allaanerulaannguartoq malunnarpoq. Pissillaqqippoq. Tassa pitsanngoriartitserujussuarpoq Ittukusuk Heilmann, 120,1 centimeter. Kakkaak. Taamaasilluni siuttuunini annertusarpaa. Taava maannakkut Andreas Johansen siullermeernermi nummer to-ugallartutut inissinnikoq periartussanngorpoq. Andreas ukiut kingulliit amerlanngitsup iluanni uani timersuummi unammisaatini assigiinngitsuni siuariaateqangaatsiarnikuuvoq. Assut. Aarluarniaqqaalaariarluni. Aamma nissut tunngaffiat nateq isugutsilaarsimaguni kinerlivallaarsinnaagami siumut periarnissaanut. Periarnerit aappaanni Andreas Johansen, Nuuk. Uku naammassippata unikaallatsiartoqartussaavoq. Tassa triple jump unammissutigineqartussaammat. Tassani Ilulissani kulturip illorsuani sermermiuniissinnarlutik unammissutini allani taava triple jumpimi Ilulissat timersortarfiani nuukkallarput immaqa taavani maannakkut piareerput taakku. Takujumaarpagut. Uummannami Nuummilu sumiiffik taannaaginnassaaq. Seeqquisa killissimaffiat. Niels Benjaminsenip puuttoreerpaa. Aamma pissilluartorujussuuvoq. Suu. Siullermeerami 103 centimeter. Aappassaaneernermimita. Pitsanngoriartitingaatsiarpoq, 111,6 centimeter. Andreas Johansenip pissippaa. Taava maannakkut aamma Nuummi Aningaaq Heilmann Kleist periassaaq. Siullermeerami 90 centimeterimut pissinnikuuvoq Nukannguaq Knudsenillu millimeteri ataaseq. Taamaallaat assigiinngissutigivaat siullermeerami. Suu. Ukua periartut siulii aappassaaneernermini centimetererparujussuarnik pitsanngoriartitsinikuupput. Ata takoriartigu Aningaaq Heilmann Kleist aappassaaneernermi qanoq pissanersoq. Assaat siullermeernerminngaanniit siuariaat annertoorujussuupput. Karl Bertel Jørgensen 72,7-minngaanniit 100,2 centimeterimut. Taavalu Ittukusuk Heilmannip 100,8 centimeteriminngaanniit, 108,8 centimeteriminngaanniit 120,1 centimeterimut. Suu. Taava Andreas Johansenip 103-minngaanniit 111,6 centimeterimut. Aningaaq Heilmann siullermeernermi 90 centimeterimut pissittoq maannakkut periartussanngorpoq. Pissinnera akuerineqarpoq. Aamma Aningaaq Heilmann pitsanngoriartitserujussuarpoq. 101,3 centimeter maanna pissippaa, siullermeerami 90 centimeter. Aap. 11 centimetererujussuarmik. Suu. Pitsanngoriartitsivoq. Aap, 101,5 centimeter. Taamatut ingerlaannaruni ila assut pissanganarsissapput. Suu. Inissinniunnerit. Nukannguaq Knudsen siullermeerami Aningaaq Heilmanniminngaanniit millimeterinnguamik naannerusumut pissittoq. Maannakkut periartussanngorpoq. Siullermeernerni aamma inuttaata kiinaanni ajoqutarissagaanni siullermeernerni naammagerpasinnginnamiuk. Suu. Takussavarput. Ukua maannamut periartut tamarmik appassaaneernermik malunnaatilerujussuarmik pitsanngoriartitsipput. Aamma pissilluarpoq. Suu. Akuerineqarporlu. Aamma inuttaata arlaatigut qisuariarfigerpasinngilaa naammagisimaarpasippaa pissinnini. Aamma pitsanngoriartitserujussuarpoq Nukannguaq Knudsen, 109,6 centimeterimik pissippoq. Suu. Siullermeerami 89,9 centimeteriminngaanniit. Naligeeqalutik unammipput. Assut. Tamarmik meterit qaangerpaat. Suu. Ittukusuk Heilmann suli siuaqqagallarpoq. Tullersortaasutut inissisimalluni Andreas Johansen. Taavalu nummer 3-nngorallarpoq Nukannguaq Knudsen. Fireeralluni Aningaaq Heilmann. Kiisalu femiulluni Carl Bertel Jørgensen. Tamarmik 1 meteri sinnerlugu pissereersimalerput. Taavalu Uummannami Carl Bertel Jørgensen. Pingaassaaneernerani aamma akuerineqarpoq. Taavalu uuttorneqareerpat qanoq takitigisumik pissinnersoq tusassavarput. 30 centimeterinngaassuarmik pitsanngoriartitsinikuuvoq siullermiit aappaannut. 92,9 centimeterimut Carl Bertel Jørgensen Uummannami pissippoq. Tassa maannamut nummer 5-itut inissisimagallarluni. Suu. Taava Ittukusuk Heilmann siullermeernermiit aappassaaneernermut aamma pitsanngoriartitsinngaatsiarnikuuvoq maannakkullu tassa. Periartussanngorpoq. Periarnerit pingajussaat naggataat. Periartussaq piareersimaleriaraangat dommeriusup titarneq qaangerneqartussaanngitsoq qaangersimannginnera misissuppallattarpaa. Aamma periarneq akuerineqarpoq. Periarnerit pingajuanni 117,5 centimeterimut Ittukusuk Heilmann periarpoq. Siuaqqassutigigallarpaa 120,1 centimeteri. Takussavarput Andreas Johansen aamma siullermeernermiit aappassaanneernermut siuariangaatsiarnikuugami centimeterpassuarnik pingajussaanneernermi qanormita nummer 2-ugallarluni 111,6 centimeteri pissinnikuuaa. Nateq nissumi tunngaffissaat aallarterlualaarlugu aammalu immaqaana nissumi kiagukkunnaat kiagullutik isugutaavinnaavi. atorneqarnissaat pillugu allarami taamaasioqqaalaartoq. Aamma inissilluarnissani misissorluulaariarlugu, pitsaanersiulaariarlugu. Tassami una periarneq kingulleq. Ataangiisinnaavoq Ujammip qanoq qalipaatilillip pissarsiarinissaanut. Uaminnannissamut periarfissaqarluarpoq Andreas Johansen. Pissinnermini ungasissutsit eqqarsaatigalugit Nukannguarlu Andreasilu imminnut qanitariittupilussuupput. Tassa centimeterit marluunngitsulluunniit nikingassutigivaat. Suu. Andreas Johansenip aamma Nukannguaq Knudsenip. Taamaattumik periarneq kingulleq ataangiisuulluinnarsinnaasoq maannakkut piareerfiginiarsarivaa. Tallit kipissimasussaapput aamma nikitsiarmat taava tassa seeqquisa killiffiat Niels Benjaminsenip misissoqqittussaassavaa. Kisimi pissilluartorujussuuvoq. Isuliinnaanngitsoq piareersarluarpoq. Suu. Inissivinnissani malugilluulaariarlugu. Nalunaarutigineqalivippoq. Assa. 119,6 centimeterimut. Takka. Pissippoq. Periarnerit pingasut tamarmik tulleriit pitsanngoriartuinnaavissut. 103-minngaanniit 111,6 centimeterimut pingajussaanneerami 119,6 centimeter. 5 millimeterinnguamik ittukusullu nikingapput. Aap. Itsimiit tuumut. Ala angungaalluinnarpaa. Suu. Tikkaak. Tulliulluni periartussaq Aningaaq Heilmann Kleist, Nuuk. Maluginiarlugu aamma ila sinerissaminngaanniit tamaanga ilinniariartortut atuarnerminnut ilinniarnerminnut atatillugu Nuummut amerlasuut nooqartarput. Aningaaq aamma Qaqortuminngaanneertaraluarpoq siusinnerusukkut. Taava Nukannguaq Uummannaminngaanneertaraluarpoq. Maannakkut Nuummut naluara ilinniarnerminnut atatillugu Nuummut nuunnikuusimaneranut. Aningaaq Heilmann Kleist piareerluinnalerpoq. Aamma pissilluartorujussuuvoq. Suu. Pitsaanerpaaq 401,5. Uttorneqareerpoq, taava nalunaarutigineqalivippoq. 102,2 centimeter, tassa aamma pitsanngoriartitseqqippoq. Aappassaaneernermut sanilliullugu. Nukannguaq Knudsen, Nuumminngaanneersoq, maanna periartussanngorpoq. Maannamut inissisimanera taamatut isikkoqartillugit Nukannguaq nummer 3-tut inissisimagallarpoq ilaa. Aap. Imminut Andreasilu. Imaluunniit aammami ittukusuk. Angoriarsinnaassanerai pissanganarpoq. Takoreerparput ilaa periarnermi periarnermut pitsanngoriaat imaluunniit appariaat ilaa 20 centimeterpassuusinnaasarput. Suu. Pissilluartupilussuuvoq aamma. 116 centimeter. Kakka. Pitsanngoriartitserujussuarpoq. Suu. Nukannguaq Knudsen. Periarnisiulli 89,9 centimeterioriarami. Suu. 116 centimeterimut tikigassut. Annertoorujussuuvoq. Suu. Tassa ittukusuk Heilmann maannamut angusaagallartoq tassa erseqqissaatigeqqissaarpoq dommerit angusanik misissuereerpata aatsaat pisortatigoortunngussammata. Ittukusuk Heilmann siulliit ajugaavoq 120,1 centimeter pissillugu. Taavalu millimeterit tallimat taamaallaat nikingassutigalugu Andreas Johansen nummer 2-tut inissikkallarpoq pitsaanerpaaffigalugu 119,6 centimeter. Taava nummer 3-tut. 3-tut inissippoq Nukannguaq Knudsen. 116 centimeter pississimallugit. Taava nummer 4-tut inissippoq Aningaaq Heilmann Kleist. Taavalu nummer 5-inngorluni Carl Bertel Jørgensen, Uummannaq. Tassa uku angusat dommerit misissoqqissaareerpatigit aatsaat tassa pisortatigoortunngussapput. Taava tassa unammissummut allamut maanna nuuttussanngoratta tassa unammissut taaguutilik triple jump. Taanna aallartinnissaanut unammiffiit piareersarneqalaartussaapput, taamaattumik maanngaanniit unikaallalaariarluta piareeriarpata Nuummi Inussivimminngaanniit Ilulissat Timersortarfianiit kiisalu Uummannap Timersortarfianinngaanniit malinnaanerput nangeqqissaarput.